Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Indra. Nah, kali ini saya akan coba untuk menghabiskan sebanyak 10 buah Indomie mie goreng Aceh. Nah, terima kasih kepada teman-teman semua yang telah mengklik video ini. Jangan lupa untuk tonton video ini dari awal hingga akhir. Bagaimana keseruannya? Yuk, let's go, kita cek sama. A few moments later. Oke guys, mie-nya udah masak guys. Kita langsung kejar nih mie Indomie goreng mie Aceh sebanyak 10 piece. Nah, sebelum makan ya kita baca berdoa dulu. Amin. Kita langsung saja ya guys. Beri kita ajar mie. Yes, coba pertama untuk kalian. Mie Indomie goreng Aceh 10. Bismillahirrahmanirrahim. Dulu kan istilahnya kalau dari jalan nabi-nabinya kan pertama apa kan ada ini kan benar-benar dari Bani Israel dari itulah Yahuda itulah makanya keturunan Yahuda itu ada di Yahudi. Semua umat manusia pun pintar. Proses menulis kisahnya itu. Karena dalam kandungan itu
apalagi yang penduduk Israel itu yang berebutan kekuasaan. Dulu belum dijadikan masjid. Makanya orang yang non-muslim itu termasuk kabur. Berarti gedung itu masih dihargai. Jadi, misalnya mengubah masjid di gereja itu haknya kami dia menjaga. Dulu pertama itu masjid itu. Masjid jadi gereja. Yang lucunya apapun disediakan negara kami harus kita tetap ke campur. Yang lucunya itu jadi karena orang Iyalah, orang ambil kepala negara. dia itu bisa menebus dosa. Menebus dosa kalau pastor kan diomongkannya semua itu baru bayar. Memang enak aja kan. Berdosa dulu kita baru dia bayar. Bagus kalau kambing atau apa dulu lah baru bayar. Ya, katanya serbu putih kan? Apa? Satu putih kan? Itu kan lagi negara Palestina itu mau dihijaukan, diadal turun. Mulai banyak yang di sana pohon. Sebagian itu udah minum apa? Gimana? Saya beli bro. Sebenarnya setelah pembebasan Suruh potong. Raja Sofia, kami mendapatkan Iran sama Turki ini udah gini. Potong. Cut. Iyalah. Iran itu termasuk yang negara Islam juga, cuma kan Banyak bahasa Yahudi juga kan? sekarang beda berbau, beda. Jadi Iran itu nih, dia itu katanya Dan gua kalau panggilan ngambil deh. Turun. Tak. Ini yang Tahan dulu. bayar bisa dibayar. Kue itu nih kita yang ngomong, biasanya kuat kayak dia ngomong gini, bahwasanya Israel itu negara buatan Amerika. Nah, dari dulu kan Amerika nggak pernah bangun dulu. Tapi Rusia, penduduk Udah dulu ya guys. cuma negaranya aja yang lebar. Saya udah menghabiskan hampir setengah porsi atau hampir 5 bungkus mie. Itu udah prestasi yang bagus. Sangat jarang orang yang bisa menghabiskan 5 porsi mie. Orang nggak bisa bahasa Indonesia, karena Indonesia aja bodoh. Coba Indonesia keras. Saya kira cukup sampai di sini maupun kita karena saya udah gak kuat. Perut saya udah agak lain. Takutnya terjadi masalah atau terjadi apa-apa. Jangan sampai terjadi ya guys. Terima kasih telah menonton channel saya. Silakan untuk like,
masukan-masukan atau apa ide makanan yang akan saya coba untuk next video, silahkan tulis di kolom komen. Jangan lupa komen, like, subscribe video ini agar saya termotivasi untuk buat video selanjutnya. Oke guys, terima kasih. Bye bye.